Mata tudoù, penaos e tro ar bed, setu ni asambles e Bali Breizh evel bep Sadorn vintin. Hirio e vo kinniget deoc'h un teulfilm a gont krouidigezh abadenn nevez Korrigedis. Kelc'h Douarnenez an hini eo, unan ha ne ra ket an traoù evel ar re all, ne wiskont ket dilhad ar vro da skouer, ha dañsoù a-vremañ eo a blij dezho dañsal. Eizh mouezh anavezet mat a sikouro anezho war al leurenn evit un abadenn a cappella, Annie Ebrel, Lors Landa ha Marthe Vassalo en o zouez. Heñchet int bet gant daou zañsour donezonet, Cécile Born ha Gilda Sergent. Leurenniet o deus an abadenn ha labouret o deus asambles war dodenn an treuzkas. Treizhourien a zo un teulfilm bet sevenet gant Thierry Salver ha Kenan an Habask. Evit ur bern tud kerkeltiek Korrigedis n'int ket ken war an hengoù gev evidon-me gev met en ur mod all. Jean-Pierre Quéré, kaner. N'int ket gwisket evel evel ur kêr keltiek ba penaos Chik ha brav. Chik ha brav, ya. Chik ha mout, ha brav deus partout. Ma mamm-gozh 'lâre se. Ya, mais bon, met petra zo petra zo ar re ar re vrav en ur en ur strollad hag a pezh a zo ar re vrav zo an doare spered. Gilda Sergent, keginer, korollour. Alors, on l'a fait comme tous les sœurs celtiques pendant presque 20 ans pour moi. le port du costume, les défilés, les, les mises en scène de 10 minutes pendant l'été, voilà. Et à la fin des années 90, avec plus, beaucoup d'amis au groupe, on tournait un peu en rond, c'est le cas de le dire pour un sœur celtique. Et on a commencé à travailler sur une autre façon de voir la mise en scène et d'essayer de voir plus l'humain que, que, le, que, le, que son costume. Et ce qui m'intéressait, moi, c'est ce qu'il y a dedans, quoi. C'est pas le papier cadeau, c'est le cadeau, quoi. A chiminal oa pri, oa kouezhet war e fri, e vri oa kig, oa aet gant ar pig, ar pig oa tud e vadoet un nu, un nu oa meulen oa lakaet war grampouezh, ar grampouezh oa mat, oa aet gant ma zad, ma zad oa droug na demeneit tout! Jean-Marie Ricot, scolaire, danseur. Treizo zo an abadenn a liamm un dañs, ur c'han hengounel, un dañs hengounel met gant dañs ivez traoù ijinet ganeomp. Hag e-kreiz ar raktres-se zo un treuzkas. Nolwenn Buhé, sonourez Gurbeg. Dija e oamp er kaner. Un dra-señ dija zo, zo d'ober gant dra-señ de gomañs. Neuze bouerieu paotred, bouerieu miried. E oamp neuze e tior, e tior an dañserion. Ya, elle ma veze gwraet quoi. Hag, hag ima ur, ur liamm etre ur greuleurion hag, hag ur ganeurion zo, zo kriwoc'h, ma gav ket. La position des jambes quand les gens sont sur les bancs. Les trucs là, tu vois, pour le moment, ils sont tous comme ça. Mais à un moment, comme ils savent pas se mettre, souvent ils croisent les jambes. Ouais. Non, on s'en fout, on est dans une salle de bal. Quoi. Oui, en même temps, moi je pense que c'est bien si c'est pas non plus totalement uniforme. On vit à Douarnenez, hein, Gilda et puis moi aussi. Cécile Borne, Coroloures. Et au bord de la mer, c'est un petit port. Et dans les ports, il y a les, voilà, les treizours qui sont des personnes qui sont chargées de faire le lien entre la terre ferme et les bateaux, une espèce de passeurs en fait, voilà, qui vont chercher ou les gens ou du matériel. Et il y a aussi dans le geste du treizour quelque chose qui nous plaisait énormément et qu'on a utilisé dans la mise en scène, c'est le mouvement que fait le treizour. Alors le mouvement, c'est un mouvement comme ça, et qui est vraiment le 8 aplati, l'infini. Et la transmission, c'est l'infini aussi. On parlait avec Gilda hein, aussi du tour des bancs, parce que ça a des questions un petit peu qui sont revenues aussi hier. C'est clair que vous êtes complètement à vue, vous êtes complètement dedans, même si vous êtes un peu en retrait et que le focus il est là, on voit exactement ce que fait chacun, hein, ça c'est clair. Mais c'est super. En même temps, c'est vachement bien, par exemple, que tout le monde ne soit pas forcément dans la même posture. Hein. Il y en a qui sont à l'aise avec les mains sur les genoux, d'autres comme ça, d'autres en croisant la jambe. Voilà, hein, on n'est pas non plus figé, on a le droit de changer de position, mais il faut rester en éveil quand même. Dès le début que Cécile et moi on s'est rencontrés, on a essayé de comprendre comment on allait pouvoir fonctionner, puisqu'il fallait qu'on s'apprivoise avant d'attaquer le gros du travail avec tous les danseurs et les chanteurs. Et nous avions deux manières complètement différentes d'aborder la création. Moi, comme la nuit, je dors pas, eh ben, je passe ma vie à essayer de réfléchir, des trucs. Et les danseurs avec qui je travaille depuis plus de 30 ans, eh ben, ils ont l'habitude de ça aussi. Et Cécile me dit, non, moi, c'est tout l'inverse. On fait rien au départ et on verra sur place. Ouh la vache! Alors j'ai dit, moi, à moi, à titre personnel, c'est déjà difficile parce que j'aime bien, quand on me pose des questions, que j'ai réfléchi à plein de trucs déjà. Bon, Cécile me dit donc, j'ai dit d'accord, ok, ben on va fonctionner comme ça. Moi aussi, je suis en apprentissage. Hein. Je leur propose un cadre, mais dans ce cadre-là, c'est eux qui vont construire. Hein, et moi, c'est ce qui m'intéresse, justement. C'est pas de leur dire, ah, paf, on fait ça, tac, tac, poum, poum, hop, hop, et puis allez, faites comme moi. Non, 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 c'est que eux trouvent leur danse et développent leur danse. Dans le spectacle, tous les danseurs, en fait, sont chorégraphes, quoi. Hein, dans le sens étymologique du terme, c'est eux qui écrivent le mouvement. Voilà, c'est-à-dire que si, hop, il y a déjà le transfert de poids. Et Meus ket kavet diaes ar fed gouzout da Blermont, Carole Le Bail, skolaerez, dañserez. Sandrine Le Bail, levraouegerez ha dañserez. Sur war ez eus bet ankenioù sur war gant, gant tud e-barzh e-kerzh an traoù peogwir e oa diaes gouzout pelec'h ez afemp. Met ankeniet ket. Kontant da, da zijoleiñ ha kontant d'ober traoù all dreist-holl. Ya. Traoù, traoù disheñvel. Kaset on bet war henchoù, war henchoù all, war henchoù treuz un tamm. ya, gwir eo. Dedennus oa kemer harp deus un, deus un dañsoù hengounel evit sevel dañsoù dañsoù all nevez, dañsoù ne, ne vije ket raok. Hag aze on eus, neus savet lodennoù 'barzh an abadenn zo marteze 'vez gwelet ur paz ur paz bennak deus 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 ur gavotenn bennak met n'eo ket n'eo ket gavotenn tamm ebet. Troc'het 'vez an dañs penn-fin, ya. Ha war-lerc'h e vez kemeret n'ouzon ket me nemet ul lodennig deus Deus an dañs, Deus an ya. dañs. Deus an dañs, ya. Met loc'het on eus deus an dañsoù Breizh memes tra. Ya. Salut dit-te kozh Terru ar bed o kavan laj Deja zo ez de tremenet aboe na rez nemet kousket Labourit a bremañ buan Pezh da betolet en tan Me a grenan kousket Tout le début, qu'on appelle les présentations, c'est voilà, c'est très simple, c'est juste une personne qui fait face. Comment dire, il n'y a pas de motivation particulière, c'est juste être là. Et comment, à un moment, une gestuelle va se propager, va se transmettre aux gens qui sont autour. Treuzkas dimez zo reiñ c'hoant surtout. Reiñ c'hoant da zeskiñ, reiñ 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 blaz. Annie Ebrel kanerez. Reiñ c'hoant da ganañ peogwir he-se ni mamm. Ha goude reiñ c'hoant da enfin diskiñ, kad stumm da da zeskiñ kanaouennoù ha da zeskiñ ar stumm da lâret anezhe. Mais surtout da blijadur. Dija ma vez blijadur aze. So ul lodenn vrasañ zo aze ganti. Ya. Evit, evit, evit ar ganaouennoù, treuzkas dre vras a zo lesken un tamm da bep hini war an douar. Pezh a zo mat, pezh, pezh a zo fall, met lesken un tamm. Ha pezh a, a chom gant gant spered an dud. Ma lost un voulouz ar herrañ A veo da Sant Nikolaz, he ben a vo d'am gouarnerez, ma devo soñj deus he mestrez. 12 servijer zo 'n zi, Bob habitu da bep hini, Bob habitu penn-da-benn, Na pa gouje ur pistol ar walenn. Tostet, tostet 'ta ma vriad, Ma roin d'ar ma gwalenn rad, Birviken gwalenn rad na gemeran, Da dougen kañv da c'hwi Digoret frank dor ar gegin, Ma welin ton ar medesin. Digoret frank ma vrenestro, Ma welin o tont me anko. Petra eo un treuzkas Evidon n'eus ket ur respont evit met nemet goulennoù, je veux savoir. Petra zo 'barzh penn an den a dreuzkas an traoù ha penaos e vev an treuzkas-mañ 'ba 'barzh penn an den all a zo bet a zo bet kaset dezhañ o Hor soñj, hor jestr, hor vicher. Franchement, je sais pas trop qu'est-ce que c'est, la tradition. Il y a quelque chose qui se passe à l'instant T, au moment où j'y suis, ben, il y a un événement, il y a quelque chose. Je suis euh, la nuit de la garotte à Poulaouen, ben voilà, euh, ça existe euh, depuis 27 ans, ben très bien. À partir de quand c'est de la tradition À partir de quand c'est pas de la tradition Est-ce que la tradition c'est du figé Est-ce que la tradition c'est de l'évolutif euh, Moi, ce qui s'est passé avant me plaît énormément. Ça, c'est super, j'adore, j'ai tout bouquiné là-dessus, ça m'intéresse énormément. Mais ce qui me plaît le plus, c'est ce qui se passe maintenant. Retravailler euh, quelque chose, le remodeler, en faire ce qu'on a envie. Moi, il n'y a pas grand-chose qui me gêne là-dedans, comme on dit à Douarnenez, je suis pas gêné avec ça, il hein, n'y a rien. Euh, la gavotte, ça se fait comme ça, ça va se modifier un peu, il n'y a aucun souci. Quand on a commencé à apprendre de la danse en Bretagne, dans les sœurs celtiques, bien évidemment, on commençait à, à, oublier les, les danses qu'ils pouvaient avoir. Alors il y a eu un système qui s'appelait les, les fiches techniques. Alors on, on écrivait, on a appris une manière d'écrire la danse, et puis après, il y a des profs qui sont arrivés qui ont dit bon alors maintenant la danse c'est comme ça et le pied ça va être exactement comme ça. Oh là là, ça ça m'embête énormément. Et euh, ce qui est important, c'est qu'il y ait des gens qui dansent sur un même état d'esprit. Ça, c'est important, ça. C'est un groupe qui danse. Et euh, ils dansent avec leur corps, avec leur apprentissage de la danse, avec l'influence qu'ils ont eue, la transmission qu'ils ont reçue, mais surtout ne pas être égaux, identiques. Euh, ça, c'est. Non, non. Donc, on peut moduler les choses. Ça m'embête pas du tout. C'est pas pour ça qu'on va perdre notre, euh, notre culture. C'était très bien. Respirez. C'est ça qu'on appelle la danse bretonne alors. Alors les feignasses, hein ouais. Non, tourne une c'était pas bien, on va le refaire. Sans échauffement en plus. Ce qui est bien, c'est quand vous êtes essoufflé, c'est que vous parlez plus. Christian Rivoalen, kaner. Alexandre Numa a ur frazenn n'on ket sur ma he histoire, mais euh, on peut violer l'histoire à condition de lui faire de jolis enfants. Ba met a fin gant an hengoun e vefe moaien lâret se. An hengoun, non, euh, tradition e, e galleg e teu deus ar ger gallin tradere, ha tradere ze zo euh, avancé, ze zo transmet. Setu an hengoun eo un dra hag a cheñch gant ar rummajoù. Met gant un dra a chom euh, bev Ar gavotenn, bon, se zo un dañs. Met 'benn ar fin pep, pep rummad 'neus e stumm da zañsal. Ba an hengoun, an dañs, pezh 'vez graet gant Kerkeltiek Korrigediz a blij din kalz kar n'eus trubarderezh ebet kwa. Tout ar re zo 'barzh ar c'herl-se zo chomet tost deus an deus an hengoun, tost deus an dañs. Ha da va soñj, komprenet 'naint pezh eo petra eo an hengoun. 'Blam da se e gredont hor pezh a ren. On y va? Ha me 'm choazet ur vestrez o plarikat ar chen, me 'm choazet ur vestrez o plarikat ar chen. Me 'm choazet ur vestrez o plarikat ar chen, no, me 'm choazet ur vestrez o plarikat ar chen. Ha tarik tarik non la villa deine jao. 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 Me mon a goulennet geuti a ma idoe ma deuje. Me mon a goulennet geuti a ma idoe ma deuje. Me mon a goulennet geuti a ma idoe ma deuje. Me mon a goulennet geuti a ma idoe ma deuje. Tarik tarik non la villa Au départ, on avait demandé à Lors de travailler sur une marche et qu'il l'apprenne à d'autres. Et en même temps, quand je les ai vus comment ça se passait, le moment de l'apprentissage, j'ai dit mais attends, on va garder ça. C'est-à-dire que tu arrives avec ta feuille, tu la donnes à tout le monde, c'est toi qui organise le moment de passage, et c'est ça, c'est ça qu'on, la scène, ça va être ça. Tari, tari, non la we kargen a veno. Tari, tari, non la we kargen a we. Tari, tari, non la we kargen a veno. Tari, tari, non la we kargen a we. Tari, tari, non la we kargen a veno. Non la, tari, non la we kargen a we. Oui, je suis montée un moment sur le plateau, là, pendant la marche de l'Ors. Hein, essayez vraiment de ne pas oublier le fait que c'est bien de vous croiser et de ne pas rester en cercle, qu'il y ait ces croisements, des arrêts aussi, hein, ce qui permet de vous connecter, de vous regarder. Et c'est ça qui fait que ça reste aussi très vivant, qu'on ne tombe pas dans juste une routine, qui reste quand même cette notion-là de transmission. Pezh zo de fentus tiens, pa vez vas-y, treuzkaset à toi. traoù gant unan, ha ben vez ket resevet memes mod gant unan On ral. s'arrête, on se reconnecte aux autres. Lors Landa, kelenner ha kaner. Hag peurliesañ vez ba setu da skouer evit kanennoù zo pe gwerzennoù dreist-holl ha penaos tonioù pe sonioù de selaou ha bez zo penaos frazennoù pozioù disheñvel evit d'ur mare pe unan deus komprenet d'un doare disheñvel ar pochoù. Hag hag bez zo bopet un vilard ah ben non n'eo ket se n'eo ket n'eo ket n'eo ket mos e vez kanet pe n'eo ket n'eo ket n'eo ket pezh oa skrivet aze. Hag me gav se brav c'est digas ra pinvidigezh mon afer a-benn fin. Treuzkas dre farioù farioù penaos bez zo sonour jazz a lâr ma dre ar farioù vez graet e teu ur stil da vout ivez. Hag an dra-se zo ba, treuzkaset vez mod momp ket mekanikoù quoi. La transmission est souvent involontaire. Elle est souvent involontaire. On reçoit, on engrange, on reçoit la béquée comme un oisillon, on en reçoit plein. Et à un moment, on l'a digéré ce truc-là et ça ressort. C'est des remugles de choses d'un seul coup. Quand on réfléchit, je me dis tiens, il y a des trucs, mais on ne sait plus trop d'où ça vient. Bon, Des fois, je me rappelle, je me dis, ah oui, c'est quelqu'un, j'ai vu ça là, c'est cette manière-là. C'est une pâte à modeler, tout qu'on fait. On reçoit et des couleurs différentes, des formes différentes. On retravaille ça et ça redonne autre chose. Et tout qu'on fait, c'est tellement naturel, on peut l'espérer, au moins que ce soit naturel, on voit même plus la différence. Doue a menigo en ti-mañ, ya en ti-mañ, kenkoulz ar re vras hag ar re vihan. Hag an ae kalvi dreist bep unan. Da belec'h an ae kalve, an ae kalve, ha ni gwelomp ket dre ar zamme. Ha ni gwelomp ket dre ar zamme. An ae kalve zo ilae kousket, ilae kousket, a zo diwallet a zivenfe, a zo diwallet a zivenfe. Kloareg en amour a pa glevas, a pa glevas, skangen din dir ilaias. Skangan en dir ilaias. A di bonjour d'ar marnaneni, na i galve, fine deves ket da leur neve, fine deves ket da leur neve. Da leur neve, mne yankin, mne yankin, eno ma man seiz ma dous kloareg. Hag ouzh seiz emaint klask emeur a we. Ha di bonjour d'ar, d'ar ui kloareg, d'ar ui kloareg. Fi peus bet ar fleurenn deus ar merrier. Fi peus bet ar fleurenn deus ar merrier. Mar meus bet ar fleurenn deus ar merrier, deus ar merrier. Gant Doue din voe prometet. Gant Doue din voe prometet. Kan a ran pezh glen ha pezh te, quoi. Galleg pe forzh peseurt yezh, yaourt pe forzh peseurt. Ya. Ha brezhoneg ivez evel-just peogwir tout an dud en-dro din gaoze e brezhoneg. Mos gant an c'hwist-c'hwist 'm eus ar lec'h 'm eus an butun zo a ber a e tost fin eus un a e ber 'm eus an butun. A oan ket met an tamm bugel tri pe per bloaz quoi. Ha ganen se. Goude ma disket-an gant ma zad ha gant am gant am nei hon daou ba ba an eureujoù pe ba ar prejoù a oa deus kanime plac'h yaouank deus kanime d'am bro ha me a breno da hon abid deus a her an danvezo. Gant aon vije kanet gant ar c'hoarezed Goadeg. Ya. Ya. Ha te Jean-Pierre, peseurt e oa? Ha me, ben, tad-kozh a oa c'hamioner da c'houlz-se hag a oa o kas traezh d'ar feurmoù tro-war-dro Gwerliskin hag setu hezh oa anveet gant an holl dud hag a pa pa oa pa oa pa c'hoant da kleven tud evit hag a oa barrek da ganañ Ez, pegen aes e oa peogwir hezh deuet eo tad-kozh ganeomp da wel tout an dud. Ma c'halon a zo frailhet dre nerzh ma enkrezioù, ma daoulagad dizehet n'o deus mui a selloù. Deut eo ziwazh an devezh maren kant dilezel Lec'h ker ma bugaleaj, ma bro ger Breizh-Izel. E oa Niklar treuzkas ur yer dija de ma bugale ker komz an beurton deuet. Ha Gervais emañ chior gant dra-se just a-walc'h. Ha Marsin e vo e vo yin lâro din ha yin lâr dija din penaos Ya, met gwelet perak e gomzez ti Berton d'o mar ti penaos e vez ur vugale. Marsin, Marsin just a-walc'h, vous tu une treuzkas, mais ur chioc'h avait yin. Oui, Oui, mais bon, kanet durant an dra se de. Ha yin wil wall petra vo gwregete. N'on ket sur 'm eus treuzkaset traoù c'hoazh. Treuzkas a ran ba ba 'barzh ma labour peogwir on skolaer just a-walc'h. Pezh pezh treuzkasañ eo traoù gortozet gant gant ma labour just a-walc'h n'eo ket c'hoazh 'michañs e teuin a-benn d'ober se pa vin koshoc'h. Met pezh e treuzkasañ n'eo ket n'eo ket ma zraoù gant ar fin. On va enchaîner sur quelque chose qu'on n'a pas mis en place encore, donc là il faut qu'on le mette en place. Hein. C'est sur la, la Gwerz avec Nolwenn et Sylvie et Jean-Pierre. Et on essaye d'imaginer autre chose que ce qu'il y a déjà eu. Parce que les gens sont sur les bancs, il va y avoir des mouvements qui vont se passer sur les bancs. Et vous, si vous êtes au milieu simplement à marcher, au bout d'un moment, marcher, ça, ça suffit. Quoi, hein. On imaginait que peut-être il faut dépasser les murs. C'est-à-dire que pour le moment, on a utilisé ça, mais on n'a jamais utilisé l'extérieur, sauf pour les gens qui sont derrière les manteaux à un moment. D'accord, parce que c'est après, il faut caler le déplacement sur le, thème, le ton de chanson. Bon, peut-être peut qu'on on se lance dedans. On voit aussi avec les. les Oui, parce que comme il y aura des gens sur les danseurs qui fassent le tour comme ça, c'est eux qui font vivre. Hein. C'est l'énergie, c'est l'atome. Et puis il y a tout le monde qui. Eux, ils tournent autour, c'est ceux qui activent le noyau. Et le noyau est là, sur les bancs. Nag e ouzfen din 50 skoen, ret vo din digorin an archenn. Ret vo din digorin an archenn. Pa oa digor l'archenn warnezi, e oa verzez a oa ganti. Hag e avel mat en tu all dezhi. Me a bromet doc'h adalek ivez ho ploavezh an oferenn bemdez. Ho bloavezh an oferenn bemdez. Meus a, meus a malveuret, me bideng de djouret, me bideng de djouret. Kermes migrei trei mar, a veis of mui dour. Kermes migrei trei mar, a veis of mui dour. C'est Jean-Pierre qui. Non, non, c'est bien. J'aimerais bien que Jean-Pierre ne s'assoie pas, qu'il soit dans le mouvement aussi dès le démarrage des trois. Il me dit, oui, mais Nolwenn a du temps, je reste assis. Mais tu sais, ils peuvent continuer à tourner tous, oui. Même s'ils ne chantent pas. Oui. Ils tournent tout le temps, en oui. orbite. Oui. Tout le temps. Et ben voilà. Ok. Ok, c'est super. Tu commences ici ou je commence? Vas-y. Donc, je pense qu'on va vraiment incorporer tout le monde sur les bancs. Voilà. Hein, des deux côtés. Sinon, c'est bizarre que vous soyez là tous. Ouais. Voilà. Donc, hop, incorporé dans le magma. Hein, incorporé dans le magma. Et en fait, les trois chanteurs, toujours en orbite, en fait. Ouais, s'il vous plaît, les trois chanteurs, on s'en fout maintenant, vous tournez en orbite tranquillement, et quand c'est à vous de chanter, vous chantez. C'est pas obligatoirement quand vous êtes dans la lumière, c'est quand c'est votre tour. Donc ne vous forcez pas à marcher lentement, si vous avez envie. C'est vous qui créez l'énergie, là. On est d'accord? Donc Jean-Pierre, dès le début aussi, tu tournes autour du banc. Bubule. Hein? Chacun, voilà. Euh, ça veut dire que si on ne chante pas, on peut quand même passer devant le Oui. banc ou faut Oui, éviter tout à fait. Ça y est, on a changé notre avis, on est très libre. Ouais. Et maintenant, on a décidé que tu tournais tout le temps. Kas am teuj ar dreunizon, Liamm an eus eo kañvel, Liamm an eus eo kañvel. Oui, on va mettre une pause. Je vois pourquoi tu rigoles, Nolwenn. Alors, Sylvie, ton espace dévolu était là-bas, et on a senti que Compostelle, Compostelle, c'était pour toi. Alors là, elle est partie, là, allez hop là, sur les chemins d'aventure. Tu m'as dit, mais où elle va aller dans les coulisses T'es libre. Et allez, on l'a fait, allez, on y va. On y va. Et du coup, moi j'allais par là. J'avais, j'avais du mal là-haut, j'ai dit, mais elle se bat. Je rentre à la maison, c'est fait. Allez, hop. Allez, on y va. Il a dit que j'étais libre de toute façon. Allez, non, t'es, non, t'es. Voilà. Bon, alors tu es libre, mais sur un espace donné. Alors Pierre zo, euh, zo a, a bouez ir, ir bet el mende inieu. Euh, zo eva il vez diske treu euh, euh, meuzesk treug mart, euh, meuzesk treug meumbejarle, meuzesk treug son eneug ri zo euh, yevan koraidogn, ur beuteral in droudum i mar i mar ijin an engoun el, el, el ma vou, ker an neuio werwal, mm. penaos i ma beu. Parce qu'on apprend beaucoup, en fait, dans, en situation, quand on est en situation de transmission. Parce que d'un seul coup, se posent les questions essentielles, des fois, que on peut avoir, dont on peut s'être un peu écarté. Bon. Et d'un seul coup, ça nous ramène vraiment euh, au cœur des choses. quoi. C'est comme les enfants, ils ont toujours le chic pour poser les questions, euh, pif, euh, enfin, on, on plein dedans, quoi, vraiment exactement euh, euh, à l'endroit des choses. Et quand on est dans la transmission, et des points de vue, des fois, euh, ah oui, tiens, effectivement, j'avais pas vu ça comme ça. Ah oui, bien sûr. Et, euh, et ça nous fait avancer, en fait. Ici, là, vous vous lâchez, vous chantez l'un en face de l'autre, vous vous regardez, vous reprenez la même posture. On essaye sauf ça pour le celle- moment. Vous allez Ok. modifier Toi, tu légèrement. lâches, et tu recules, tu recules, tu recules. Et à un moment, quand, tu lui, quand D'accord. euh, Hervé a lâché, toi tu, Ah bah, aussi, regardez tu, la voilà, droite. tu vas te remettre par là. pouvez- Ah mais il faut que tu lâches franchement. C'est-à-dire que tu, hop, t'as- là, Je me mettrai là. Faut que mes dents Attention, attention. Ouais, ça dépend. Est-ce que c'est- Et là, vous finissez en avançant jusqu'à ici à peu près. Et donc, il y a, il y a des duos qui se passent là, hein, vous vous rappelez, les garçons. Et quand vous arrivez ici, il y aura, euh, vous aurez fini de chanter. Il y a le duo de Laurent et de Florian qui va passer sur votre gauche, donc vous l'aurez dans votre chambre vision. Et quand ils vous auront dépassé, vous aurez aussi un petit pas de danse à faire. Tu glisses. un, deux, Voilà, c'est ça, Jean-Pierre. Et pied, pied joint, pied joint, fallait finir pied joint. pied, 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 ferme. Il faut vraiment transférer à chaque fois le poids de- du pied. Hein. Pied, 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 ferme. Encore. Pied, croise, croise. Voilà. Gracias a la vida que me ha dado tanto, me dio dos luceros que cuando los abro, perfecto distingo lo negro del blanco y en el alto cielo su fondo estrellado y en las multitudes el hombre que yo amo. Merci à la vie, j'ai tant reçu d'elle, j'ai reçu des yeux par leur étincelle, je vois clairement la blancheur et l'ombre, je vois les étoiles dans le ciel si sombre, et celui que j'aime dans la foule sans nombre. Gracias a la vida que me ha dado tanto, me ha dado el oído que en gran rancho graba noche y día, grillos y canarios, Martillos, turbinas, ladrinos, chubascos y la voz tan tierna de mi bien amado. Merci à la vie pour tant de merveilles, pour avoir permis que sonnent à mes oreilles les oiseaux qui chantent, le vol des abeilles, les marteaux, la pluie, les cris et les sirènes, et la voix si tendre de celui que j'aime. Gracias a la vida que me ha dado tanto, me ha dado el sonido y el abecedario, con él las palabras que pienso y declaro, Padre, amigo, hermano, y luz alumbrando. Un dra-se ra va hein, du le korfeu. Korfeu indroda, i feuchal, tramawes i a tin a anker miem. I bouljal tramawes i son ung, pier vetchu vetchu groe genom, i oam neuil gourdon de, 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 de la canne du deux en salle, mais pas au moment, quoi. A neusin, ya, bezo un dra bennak penaos... Sensuel. Ya, Ouais, ya, ouais. un dra sene, a peu, a peu, a peu wes i son un treu sa, hag veduilot un dun num doucheng a rar, un dra sa ra, zo, zo brao, quoi. Hor an habituon on da gemer ar mikro, met, met c'hoari gant ar c'horf, c'est war spont a pepini deus on dit sorte complexe ve velar da egalek pe teo pe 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 zeriwan pe bon ret eo klask ben a fin mont en diavez deus ar c'horf. Todos, que es mi propio canto. Merci à la vie, plus que je ne puis dire, pour m'avoir appris les pleurs et les rires, tout ce qui est joie et ce qui déchire, tout ce qui fait l'air que mon chant respire, le chant qui me vient, qui est pareil au vôtre, et le chant de tous qui est le mien, le nôtre. Dans Treizour, j'ai vraiment aussi la sensation de transmettre cette recherche et cette expérimentation autour de cette passerelle danse bretonne, danse contemporaine, où voilà, c'est des, voilà, des années de recherche autour de cette question-là. Quelqu'un d'autre l'aurait fait complètement différemment. Donc c'est effectivement quelque chose de, d'assez, per-, d'assez, ouais, c'est mon expérience personnelle, c'est de par mon parcours. Moi, je l'ai, avec ma sensibilité, je suis allée là. Mais des ponts, il pourrait y en avoir plein. Et mon travail après avec la danse bretonne, c'est ça aussi. C'est comment essayer de trouver des choses qui me, qui, des endroits où je suis pleinement dans l'un, pleinement dans l'autre et pleinement dans les deux, en fait. C'est pas un collage, c'est vraiment essayer de trouver ce... on met pas une chose par-dessus l'autre, mais on essaye vraiment de laisser émerger deux choses qui vont se tisser ensemble, qui vont se, ouais, qui vont se tisser ensemble. Ouais. Urmason via ternouz, il me pleuil a zorigou. Tuire l'oret, Hélène, tuire l'oret, ma mère, tuire l'oret. Gonzet nyazimien, gur boulangir gonzet chetin. Ragenta, Hélène, peu, ragenta, Je pense que ce qui était nouveau aussi et déconcertant pour eux, c'est que là, on n'était pas dans une narration. On n'était pas dans une histoire, on était dans un propos beaucoup plus abstrait. Abstrait, en même temps, c'est très concret, quoi. Mais il n'y avait pas de personnage, par exemple. Voilà, je leur demandais juste d'être eux-mêmes. On jouait pas, ils jouaient pas des rôles particuliers. Alors que jusqu'à présent, ça avait toujours été le cas. Donc là, d'une certaine manière, c'était peut-être un peu plus difficile parce que d'un seul coup, il y a une sorte de mise à nu qui n'est pas forcément facile à éprouver, mais qui est très belle aussi parce que chacun a été, ils ont tous été très généreux, ils se sont beaucoup livrés et c'est touchant, quoi. C'est aussi ce qui fait que c'est quelque chose de très touchant, parce qu'ils se cachent pas forcément derrière quelqu'un d'autre, ils sont là avec eux-mêmes. Bezo traoù ba d'an arvest aen e gomprenan ket mat c'hoazh. Traoù vez klasket de vout displeget tamm ha tamm ga fivadegoù ar c'horfoù, just a-walc'h. Pezh a gomprenan me, ba, just a-walc'h ul liamm ur chadenn denel benn fin, vel ur stêr é redek, vel red an dour, pe ar glav, pe traoù staget eus an natur benn fin an amzer, e tremen traoù a zo stert de zispleg just a-walc'h de lakaat splann en ba zo bar o livaj pe n'ouzon ket hag aze ga fivadegoù ar c'horfoù dre ar yezh meus komprenet ba ban arvest veze tu lag an dud de gompren hep redi anezhe de gompren. D'am soñj n'eo ket un dorme a-benn fin 'vez treuzkaset met eus skeudenn, eus soñj, ur mare, un dra benn fin difetis a-walc'h ha skañv met a-herr bout doun memes koulz. Treuzkas zo un dra a vez staget deus ar vuhez benn fin. Tout pezh a denn deus deus ar fed bout tud. Hag an abadenn Treizhour a vo war al leurenn disadorn a zeu d'an daou warn-ugent e sal an Avel-Dro e Plozeved. Evit sellet pe adsellet ouzh an abadenn e c'hellit evel-just mont war Pleuz Pik FR pe France Tri Breizh Pik FR. Ar sizhun a zeu e vo diskouezet deoc'h Boutoù-koad Dredan, teulfilm nevez Soazig Danielou, a gont istor ur strollad tud yaouank er bloavezhioù dek ha tri-ugent o chom e Plougerne. Kimiadiñ a reomp gant Youn Kamm hag un ton anvet Kalon Skornet, un ton fromus-kenañ kanet gant Morwenn Le Normand, ken disadorn a zeu.